des? Des sin alles seine Klamotten, die wo im ganzen Haus umeinander flackern. Aus em Wintergarten, aus em Bad, vorm Bad, aus deim Zimmer. Ja, Mama, was soll mer jetzt damit? Wenn des Zeig schun so lang rumflackert, dann gheert's erst mal gwaschen, oder net? Ganz genau. Un bis Mittag möcht ich die Wäsch auf der Leine hängen sehen. Sonst was? Sonst steck ich en Router ab, Schluss mit WLAN. Mein Gott, hey. Aber ich weiß ja gar net, wie so e Waschmaschin funktioniert. Weißt du des? Schaut's e Tutorial auf YouTube, sonst find's aa wer alles. Ich kann ja mal schauen, also.